ʻOtua Māfimafi. ʻIa, mau fakafetaʻi, ʻe mau fakamālō atu. Fakahoko ʻemau ʻamanaki, hangē ko ia kuo mau mātaʻia he pō kuo mau ʻi ai. Fiefiaʻanga homau loto, ʻe tali lotu kuo ke fai. Neongo naʻe fakatoka mai ʻamanaki, pea mo e fononga naʻe fai mai, kae ʻuma ki he pō ko eni, ka fakafetaʻi, kuo fakaputaulaki kimautolu ʻi he ʻofa ko e tau lelei ʻa e ʻAfiona. ʻE taau ai mo kimautolu, kuo mau aʻusia e pō ko eni, ʻi hoʻo ʻatu maʻu pē ʻa e lāngilangi, pea mo e ngeia ʻaki he ʻAfiona, he ko koe ia ʻoku ke pule ʻauniu he meʻa kotoa pē. Mālō ʻoku fakalaumālie pē hoku ʻEiki, mālō haʻa matāpule. Muka mo e moto ko eni, ko e kei fakalaumālie pē ʻEiki Minisitā. Lava mai pea mo e kau folau. Ko e ʻamanaki ke fai e ʻaʻahi he funga e fonua. ʻA e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu mo fakaʻānaua ki ai ʻa e Tama Tuʻi ke maʻa e fonua. Ko e maʻa e fonua pea ʻoku ngali tangata leva e tangata. He pō ko eni kuo mau fakatahataha mai he malumalu e fale ko eni. Mau longolongai pē ʻi he fiefia, makatuʻunga pē ʻi he fakahoko ʻamanaki ʻalā. Ko ia ʻOtua ʻoku mālō ʻaupito ko e fakalaumālie pē ʻa e kakai palesiteni mālōlō, ʻa e kau faifekau kotoa pē he funga homau fonua. Mālō ʻoku lelei pē ko e minisitā, ko ʻemau kau fakataha pō ko ē. ʻIkai te mau lava ke mau lau fakalātelau ʻa e ngaahi lelei ʻo e ʻAfiona. Ko e lelei ʻo e ʻAfiona, ʻoku fotu pē ia homau lotolotonga. ʻOtua, ke ʻafio mai ki ho kakai mo e fonua. ʻOku mau fiefia, maʻa lali he pō ko eni, makatuʻunga pē ʻi he ngaahi lelei kuo ke foaki. ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona. Ko e ngaahi ouau kotoa pē ʻoku mau teu mo ʻamanaki ki ai. Ko e Laumālie ke ne fai hono tākiekina kimautolu. Pea ka ʻi ai ha fakaikuna ngāueʻanga, ko e pō ko eni kae ʻumaʻā ʻa e pongipongi ʻoku hanga mai. Ke tau fakaikuna pē pea mo e ʻAfiona. Ka nau ka folau. ʻAfio ho fofonga ʻo fā, mau vaʻa, pea mau nofo ai, fakaongo ki he tuʻutuʻuni pea mo e ʻaʻahi ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻa e lotu pea mo e hū. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni, Kalaisi pē ko e ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Samu Houʻeiki. Tapu atu ki he Minisitā. Tapu atu ki he fakafofonga. Tapu atu ki he hoa ʻo e Minisitā. ʻIo, ʻe fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. Tapu atu kia Kolofukanga mo Haʻa Matāpule. Tapu atu ki he kau ʻōfisa kuo nau muimui folau mai e Minisitā ʻoku makatuʻu mai ʻetau kātoanga ʻi he holo Makinisia ki Lahi ʻi he pō ko ē. ʻIo, ʻe fakatapu mavahe ki he taimi Fakatapu ki he siʻi ngaahi fofonga, faʻē, hono kotoa pē, pehē ki he siʻi ngaahi tamai, fakatokoua, fanga tuofāfine, aʻusia e fua ʻo tau mānava. Fakangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Ka tā mo ko e faingamālie ko eni, ʻo fai ha kiʻi lea. Fakafofonga atu pē ha fakamālō ʻEiki Minisitā. Pea mei he motuʻa ni. Pea pehē ki he taʻahine ʻōfisa kolo. Pea mo e kāinga ʻe Tama Pilinisi Talaungī. ʻa e talitali loto māfana, fiefia. Pea ʻoku ke mātā pē ʻi he taimi ni hoʻo tūʻuta ʻi fanga ʻi Nomuka. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tuofefine mātuʻa, pea mo e kiʻi kāinga, mau fokoutua ʻi Mamakai. ʻE meaʻi mai pē te mau nofo, meaʻi mei he fakafofonga puleʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi potungāue fakapuleʻanga ia ʻi he motu ni. Pea siʻi maʻu ngāue ai siʻi ʻoku kāinga, ke maʻu ʻenau maʻuʻanga. ʻE fua ki he kaveinga ʻa e lotu pea mo e fāmili pea mo e fonua. Ka ʻoku fakafetaʻi pē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ngātai. ʻE fai ki ai ʻemau fakalahi. ʻA ʻemau mātā atu mo fofonga, pea ki ho hoa ʻofaʻanga, mo kau folau mau fiefia lahi. Talitali loto lelei ko e minisitā, ʻo meʻa mai ki homau fonua ni. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe mate ʻemau ʻapongipongi. Ka mau fiefia pē. ʻE fakahā ʻa ʻemau houngaʻia, ʻemau teuteu ʻa e fanga kiʻi konga meʻakai. ʻE mau ʻaonga ki he Feituʻuna, mo kau folau. ʻIkai ngata pē he fakamālō ʻoku ou fai, ka ʻoku ou fie lave atu ai pē ʻi he taumuʻa pea mo e kaveinga ʻoku nofo ai e motuʻa ni pea mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea mo e ʻōfisa kolo, pea mo e kiʻi kāinga ʻi kolo. ʻA ia ko e naʻe lave ki ai ʻa e kolo fakaanga. ʻA ia naʻe ʻi ai e minisitā. Palopalema ko eni kuo hangē ko e fakahua tau mei tano. Ko hoʻo vaka ko eni ko e ʻOtuʻanga ʻofa. ʻE fānau pē ʻa e uafu. ʻIlo naʻa vave ai e fakalakalaka mo e tuʻunga fakaʻekonōmika e fonua ni. Pea te ke toki takai ʻapongipongi ʻo mamata e funga e fonua. ʻE fanga kiʻi pokoʻi fale mau ke tānaki ai, tau pē meʻa fā e sake vai. Ka ʻoku faingataʻa ke fai ha langa fonua, koeʻuhi ko e vaka, ko hotau vaka, ʻoku pule ki ai. Ko e ʻaho ia ʻoku lele mai mo e lafalafa, ko e ʻaho ia ʻoku lele mai. Pea ko homau fanga kiʻi vaka ko eni ʻoku fai ʻo ai ki tangi ʻo e ngaahi mahaki mataʻi ke fakapaʻanga ke fua ʻaki e vaka. Ko homau manavasiʻi ʻaupito naʻa ʻalu atu ʻo tangi e vaka kae mau. Ko ia ʻe fakahā atu ʻe he tuni ko ʻilo pē, ʻoku ʻi ai ho vaka ʻoku ʻi he Potungāue Malini ʻi Pangai. ʻIlo pē ko e fofonga. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e toki lele atu ʻa e mamaka mo e mate ʻo ʻalu ʻo tau pē ʻi Pangai. Ka ko e lāunga ʻalunga tau ki Niua, ko e tuai ʻa e vaka he fonua ni. Pea ʻoku ʻave ʻa Pamoʻia. Ko e paʻanga tatau pē ʻa e moʻoni mo Niua. Kau laku he kau kauana, ʻo kau ngāue mau taki lakalaka. Ke maumau, kae fakatoʻotoʻo kae ʻalu. Ko e fakatangi e minisitā. ʻAi ke vaka ko ē he lakalaka ko ē, ke mau tau uafu fakataimi ai. Kae toki fai tau mau, kae tau ia ki he uafu. He lolotonga maumau pē ʻo kau ngāue ko ē fisa ʻa e maota. Mo hono fakatoʻotoʻo kae ʻalu e vaka ia ʻoku lāunga leo. Nau moʻoni. Ka ko e taimi tatau. Ko e pē mo maota. Ia totongi pē. Tuku kehe pē ha taimi ia mo ia ha tiuta ia mo. ʻAo mai ia mo totongi. Ka ko e fakahā e pō ko eni e minisitā. ʻOsi lave atu ʻa e kau fakaanga mo e tangataʻeiki ki he uafu. 0.1%. Mau fokotuʻu atu mo tuni ʻo fakaongoongo atu. Sai pē ʻa e sai ko e lahi ʻema fakatalanoa ʻo te fale ʻa. ʻO tokanga atu au ki he ko e minisitā. Ko ia pē ki he ko ha ʻo fai atu e ko e minisitā. ʻIkai ke te fakalōloa, ia ki taimi ko ke fua. Te rē la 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 la. Ko e ke hūfanga he fakatapu ʻo fai ʻo e pule fakavahe. Pāki ni lea. Lea ko te ita. Ko e lea māfana pē eni ia. Ko e toki mai mo hoko mo lano ʻanenai. Mālō. Ka manatu ki he Palēmia ko Pekia, ko ʻene ngāue ko ē ʻa Lavulavu, ʻoku ʻikai ke ʻai Lavulavu, ʻoku te ʻo lava. Naʻe mau kiʻi ngāue naʻe fai Nukunuku, ko ngāue ko. Ka ko e kiʻi ngāue ʻalu ʻo Pisapolo, ʻo pisi kole ʻo Lavu, ʻo kole ke fai muʻa kiʻi tokoni ki he hala ki ʻuta. Pea ʻalu atu e meʻa ʻuta, nau toko valu, kiʻi talanoa atu ki tai. Ko e meʻa tau silo ko ena ʻoku ke fai taʻahine. Te mau ʻe ke tuku meʻa, ʻanai e taha pe ko. Ilo mamali e. Kae mau lava. Ka kuma ʻalu he ke Minisitā Lavu, ʻo talanoa pē muʻa pē ke tokua. ʻO ne pehē mai, ka tuʻu ko ena ko e ʻomai kia Lavu pe ko e mo toki ʻōfisi ki he kakai ko eni ʻōfisi ʻo. Kau ʻōfisa ko eni. Lavulavu, ko mau ʻomi kiate koe. Ka ko ai e kau ngāue ʻapoinimeni ke tuku tahataha. Hū mai toko hiva ko ena he taimi ni pea ko mo kiate au. Ko e faʻahinga manatu ko ia meʻa ko ia. Pehē leva ʻa Kilisi, ko Kilisi ia ko Taka. Naʻa ma fakakawa, kawa Tonga mau he. Pea toki meʻa atu ko ena fai fatongia he Fale Alea. Ko e talanoa ko ē kia Lavu. ʻAi pē Lavu, naʻe ngāueʻaki ia. Ko e talanoa ko ē kia Lavu. Ka ne pehē atu kia Lavu. Lavu, te ke lava ʻo ngaohi kiʻi hala meʻa, te ma Lavu. Mei tō ko ke laʻā ai. Te u ʻalu pē taimi ni ʻo kamata ngāue, pea toki tuku pē ʻanai ke tahataha pe ko e fiha. ʻIkai, fiemaʻu ke fai ʻa uku. Faʻahinga talanoa papai ʻa Kilisi, talanoa faingofua ki he Palēmia mālōlō. Talanoa faingofua ʻa Kilisi ʻene fā. Lea ko ē kia Lavu ha faʻahinga meʻa, faingataʻa. Ko e kau minisitā, naʻe talanoa ki ai, ʻoku faingataʻa. Te ne ʻalu ʻa meʻa, ʻosi e uike, ʻosi e māhina, ka toki fakahoko. Ko Lavu ia. ʻAho ni pē, ʻa Kilisi ʻe fai ʻeta ngāue, ʻa hengihengi. Ko au ka hengihengi, ʻalu atu ʻa Kilisi ko ʻene talanoa ko ē. Te ne kiʻi fomu, ʻosi ngāue mai ʻa Lavu ia he kolo ko ia. Tamu hamu mo e ngāue kehe. ʻOku talanoa pē ʻanenai matou maheni mai he vaka. Ko ʻena ngāue meʻa mai minisitā he ʻaho ni ka ta hiko pē ʻi moto. Ke kāinga kamata kiʻi tukituki ha meʻa kau. Talamai Lavu, te u ʻalu ko au ke fakafeʻao mai ʻi he potu tahi. Pea, haʻu koe mei Vavaʻu mo e tahi nonga, ʻosi anga minisitā e meʻa holo e tahi hou. Haʻapai hou ē. ʻO Haʻapai loto lahi ē. ʻO haʻu ē, ʻo nofo ai Vavaʻu. Fakataha mo haʻu, meʻa mai ki fonua ni, fonua loto lahi. Ko e ʻuhinga ʻoku mau loto lahi ai, koeʻuhi ko ʻemau falala atu kiate koe. ʻIkai ke mau loto lahi noa taʻefalala atu kiate koe. Ko e lau ko ē ʻa e pāti ʻa e kakai, ko au foki naʻa ku pātoa. Ko e taimi ko ē naʻa ke ta meʻa mai he vaka ʻa koe. ʻO hiki atu mo Feke, mo Kolokalama, ʻo tau kamata ʻa e pāti ʻa e kakai. ʻE ʻaho ni. ʻAho ni pāti ʻa e kakai. Tau lue ai tautolu, tau ke lava ʻo. Ka tau kakai ai tautolu, ko ha taha, muimui mai, ke pāti ʻa e kakai. Lau, ko e peseti te au atu kiate koe. Ka ko u mate ʻo falahi kiate koe. ʻAlu hena kau lotu maʻau. Ke kole ke pāti mālōlō, mau houa lotu kotoa pē, fai atu ia maʻau. Kae kehe pē, ko ʻemau fanga kui, ʻosi pekia te mai tō. ʻAlu atu mo ʻemau fanga tamai, ʻo lea atu ko eni, ʻau apu mātai. ʻE ʻau apu, mau iku mātuʻa ai. ʻIlo e ʻaho ni, ʻosi lava ia. Ko e meʻa pē te tau ʻo teo ke tuʻunga e ʻaho. Ka ke lava, fakamahino mai ka mau lava ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lalahi ki he loto, tangata loto fiemaʻu. Lelei ke palala, Palēmia ʻaho ni kiate koe. Naʻe palala pē ʻa Kimisi kiate koe, ʻuhi ko e loto. ʻOmi e loto ko ia Lavulavu, feinga ia ke ki fā ko eni. ʻO ke mālōlō, ka te mālōlō. Ke lava. Ko e lava ko ia, lava. Lelei e kau lotu, lelei e kau meʻa kotoa. Lelei e kolo, kuo kavega kakai, tau tohi hona houʻeiki. Meʻa ko fā mo e meʻa fai. Poupou ki he langa atu fonua ni, koeʻuhi ko e tama pilinisi, ko e tuʻi, kau fonua ni, ko ke houʻeiki. Ka mau takai no a mautolu kau tangata kau fonua, kau matāpule kolo ni, kau tauhi ki he kau houʻeiki. Tauhi ki he kau lotu, tauhi ki he pese mo e ʻā lotu. Kau lotu kotoa pē fonua ni, kau fakalāngilangi, koeʻuhi pē ko e mau ʻofa, ʻo mau kau taki. Ko e Pilinisi Kalauni, mau moʻui ai. Ka mau pie tangata, ko ia ʻa e Pilinisi Kalauni, kau ki Vavaʻu, ko e Tuʻi Vavaʻu ia ʻa e Pilinisi. ʻA e kakau ai ʻi lalo. Ko ia. ʻE pē ʻū kalala, Vavaʻu ia. Ko tau ʻe lalo. ʻE ko konga Vavaʻu e tangata ko eni. ʻE Lavulavu. Ko e kiʻi lea māvae motuʻa. Motuʻa fakapoʻuli ko eni. ʻAlu ā, ko e mate ʻofa. ʻIkai ke ngalo e peau ko ngā taimi. Moʻui pē, ʻoto e kiʻi, ko e pale, ko te kei ai. Ko e ʻai lau, ke nofo ai Tonga. Fakaʻofa, ko e fakaʻofa ko ena mou takai ki ai, ʻoku ʻikai ke aʻu ki he fakaʻofa. Ka ko e mate ʻofa, ko e taha pē hoku ivi, ke ua kū, ko e taulanga mai ko ena ko. Poto ā mo hala, mo e kau meʻa ne minisitā. Ita ko Malaki atu, ʻe kia Mosa, ko Fatu Patu ko ngā. Malu pē ke lahi mai ʻi ai, faki mai la mai e ngaahi kāpaki pau mangai. Monūʻia, pea kelesi atu monūʻia, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻa e Fale Alea. Ko eni, ko e lelei ko hoʻomou ngāue, ko e lelei ia ko ua. Ko e lelei ko hoʻomou fai fatongia ki he kakai, ko e tau lāngilangi ia ʻa tau piki, koeʻuhi ko hoʻomou ngāue lelei. ʻAi kau ki lepa he kata, ʻe pala. Naʻa ku toki laveti pē ʻanenai ko e ʻofisa kolo no mu vale ʻilo e fefine. Naʻe ʻikai ke ʻilo ia. Lahi naʻa foʻou ko u maʻu e kiʻi ʻaʻahi mai ki Nomukai. Pea holo pē ʻo ʻilo ʻe Misa, pea pehē ki he fakafofonga Fale Alea ʻo Haʻapai taha tolu. Naʻa ku fili mai ke u ʻalu ke mau tangutu he. Ka kole ke pule fakavaʻe ʻoua. Tupe ko u tuʻu pē hē. Ua si ko e taha ngā fakapuleʻanga au. ʻE ko pula ni ko naua. Naua ko ngā fakapuleʻanga. ʻE Misa ko taha fakapuleʻanga. Ka ko naua, ʻo ka hana fatongia ke kakai. Ko ia, ke tupe ko tuʻu pē hē, ko e taha ke fekau ko te, ko pā. Ka mu, mahuʻinga ko e tau ʻaho. Ke fili ma vakai ke kai faʻē. Pea u vakai ki he fānau naʻa ʻi heni. Pea u vakai ki he meʻa ʻilo mo teuteu ke ʻilo ai ʻe Misa pea mo e fakafofonga ʻo Haʻapai taha tolu. Pea u vakai ki he kau ʻuluaki potungāue ʻa e puleʻanga naʻa ʻi heni kātoa. ʻOku ʻi heni e ʻulu ko e potungāue Takimamata, ko Saia. Pau ke mohe ʻa Kapinu. ʻOku ʻi heni mo e ʻulu ko ē ʻo e potungāue ki he falemahaki ko e Teleta, ko e taimi ʻoku tau mai ko ē. Ko e ʻulu ko e potungāue ngoue, ko e taimi ʻoku tau mai ko ē. Ko e ʻulu ko e Meiteki, ʻoku ʻi heni mo ia, tama faitā ko ē. Ko e ʻulu ko e potungāue ngāue lalahi, ko e tama ko ē ʻo Faleiki ʻoku tau mai ko ē, tama faitā. Kātoa, kātoa, kātoa e ʻulu ngaahi potungāue ʻoku nau. Ko e Mia, he ko e ʻulu ko e Mia, tama ko ē tau mai ko ē. Ka nau kakato kotoa he. ʻE lave ko e mai ko e taha ngāue fakapuleʻanga ia. ʻA ia ke ngāue e kakai. ʻOku ou tui au ki ai. ʻOku ou tui ki ai he ʻoku kolo lahi. ʻOku kolo mani ko e kolo fakaʻofoʻofa mo. ʻOku sio ko hono meʻa kotoa pē, ko e kolo fakaʻofoʻofa kolo. ʻE, ʻoku ou sio ki he fakaʻofoʻofa kolo ko eni. ʻOku fakaʻofoʻofa ia he ngaahi langa fakaʻofoʻofa. Ka u vakai ki he kolo ʻene ʻea lelei. Fakaʻofoʻofa mo e teuteu ʻi ʻapi. Ka toe pē pū ko hono kakai ʻoku nau fotu manumanu. Ka nau angalelei ʻaupito ʻaupito. Ka nau fotu manumanu. Ka nau malimali maʻu pē. Ka ko hono moʻoni, ʻoku tau fiefia, ko ʻEua, ko Liua, ko Haʻapai, ko Tongatapu, ka ko e kakai Tonga pē kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fakafiefia ʻi he ʻaho ko eni. Kei ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau feohi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou vakai atu ki hoʻomou langa ngāue ʻoku fai, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe mo hoʻo fakaango, mo hoʻo vahe, sa kolo mo e pehē ki he tangataʻeiki faifekau mo monūʻia. Ko e tangataʻeiki faifekau ʻoku muimui pē feinga ʻi he ngaahi langa fakalakalaka, ʻoku ʻikai ke ngalo moutolu ʻiate ia. ʻOku ne ʻi heni maʻu pē ke feinga ke lava ʻa e uafu ko eni. Naʻa mau vakai atu ʻanenai ki he hala puleʻanga, ki hono taʻaki ʻe tahi ʻa e tafaʻaki ki tahi. Pea ʻoku mātuʻaki ongoʻi mo nuni, ʻoku sio ki ai ʻoku lavea lahi. Ka ʻikai ke fai ha ngāue fakavavevave ki ai, ʻe toe taʻaki mo e ngaahi fale. ʻO taʻaki mo ia, toe tō mai ko e matangi taha. Ko e ʻalu ia ngaahi fale ko eni ʻi he tafatafa ofi ko eni ʻi he matātahi. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻoku monūʻia ʻeku meʻa ʻi he Minisitā, ʻoku ne tokangaekina ʻa e ngaahi konga lalahi ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga ʻi he tapa kehekehe. Ki he uafu, ki he puna ʻatā, ki he ngaahi meʻalele ʻa e puleʻanga, pea mo e ngaahi vaka folau, pea mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe. Ka ʻoku ou fiefia he ʻoku lave ʻa Tei ki he paaki ʻa e kakai. Ko e konga foki ia ʻoku fakakaungātāmaki ʻo e lele holo. ʻI he ʻuhinga pē, ko e pāti ia ʻoku tau kau kātoa tautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa. Pe ko e loto pe taʻeloto, ka ko e meʻa ʻoku tau hoko ʻi he ʻaho ko ē. Tau taha pē ke tau langa hotau fonua. Tau ua pē taha, ke tau tokangaʻi ʻa e fiemaʻu ʻa e kakai e fonua. Pea ko ia ʻoku ou poupou ai ki he Palēmia, mo ʻene Kapineti, pea poupou ki ai mo hoʻomou fakafofonga. ʻOku ou maheka mo e vaka mau faʻu ko eni mei Lulunga ʻanenai, ʻoku ou taʻe mo hoʻomou fakafofonga. Ko e meʻa ia ʻoku pehē. Kapau te tau nofo tautolu ʻo tokangaʻi ʻa e fiemaʻu ʻa e kakai, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha ki he kakai, ko e hā e meʻa ʻoku nau fiemaʻu ke tau fai, meʻa ke fai. Ko e taimi ʻe taha tau toe loto ai tautolu. Pehē mai e kakai ko e uafu, pea ʻai e uafu. Pea pehē mai e kakai ʻai e fuosoa, ʻai e fuosoa. ʻO pehē mai e kakai ka ʻai e uafu, ka ke ʻalu koe ʻo langa ha meʻa kehe. Ko e meʻa pehē mai e kakai ke ʻai, ko e meʻa ke ʻai. ʻE tangataʻeiki faifekau mo Tei, naʻa ku tōmusi mai, naʻa ku ʻalu ʻo tangutu hangē ha kiʻi lotu lilo. ʻOku fai maʻu pē ke maʻu taimi ke pāki ke taʻe. Pea u fai lotu lilo, ke u fakakaukau, ke ʻikai foki ke fakafua ʻetau uafu. ʻOsi. Lele ia ʻanenai, mo e fakafofonga Fale Alea, ʻe Minisitā, pea pehē ki he faifekau, kia Feke, Feke Mafu, pea pehē kia Tei, Kolokaʻanga, mo e kātoa, mo e kau sio ki ai. Pea ko e tangutu eni ʻaʻaku ʻe faifekau, pea pehē kia Tei, ʻo fakakaukau, ko e foʻi pou, ʻo pou ʻe 12. Ko ia. ʻI he foʻi laine ʻe taha. ʻA ia ko e foʻi kalamu. Ko e foʻi kalamu ʻe 12, ko e foʻi laine ʻe taha. Ko e foʻi laine ʻe 24. Ko e tau liunga pē 24, ʻa e 12. Ko ʻene tau ia ki he muʻa uafu. ʻA ia kapau te tau foʻi kalamu pē, foʻi pou pē taha. Liunga pē 14. ʻA e 12, ʻa e foʻi lōloa ko ē ʻetau foʻi ʻotu ki ʻolunga, ko e lava ia ʻe ʻosi tō lahi ko e ngaahi uafu. Pea naʻe fakahinohino mai kiate au ʻe Kei pea pehē foki kia Toketā Faifekau Feke Mafu. ʻA e anga ko ē fuosoa ko ē fakahoko, ʻo ofi atu ki he ʻapi polisi. Pea haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Pea naʻe fakahoko mai kiate au, pea mo e fakafofonga Fale Alea, ko Sala Taka, pea pehē ki he Minisitā, ke nau ʻai e ngaahi foʻi retaining wall kae sima huaʻi pē, sima holo pē. Pea nau toe tala mai ke nau ʻai pē ngaahi foʻi haʻi mai ki loto, pea ko e foʻi gate pē, fakapālangi. ʻA ia ko e toe haʻi mai ʻa e foʻi wall ʻe taha, haʻu ia ʻi he loto fonua, ʻo hokohoko ai ke taimi ko ē tanu ai, ʻoneʻone, ʻoku ne pukepuke ʻa e foʻi wall ko ē ko e taʻaki he taha. Ka ʻoku ou tuʻu ʻanenai kiate kitautolu, ko e ʻai mo e foʻi gate pehē ia kae ʻalu ki tahi. Kae kiʻi lōloa atu ia. Ko e ui, ko e tauhele ʻoneʻone ia. ʻA ia ko e foʻi gate ko ē ʻalu ki tahi, ʻosi pē naʻa hā pē ki hē, ʻai ki tahi. ʻAlu ki uta, ʻalu ki tahi, ʻe wall ʻa loto. Ko e fatongia ko ē ʻo e tafaʻaki ko ē. Ko e tā pē matangi pe hihifo pe hahake, pe ko e pē meʻa ha tafaʻaki. Te ne tauhele mai ʻa ʻoneʻone, ka nounou ko ē ʻosi mai ʻoneʻone ia ki hē, pe ko e ngāue pē ʻa e foʻi hiku ko ē ʻo e wall ʻo e ʻalu ki tahi. Ko e tauhele, ko e tau ʻai ha wall pē 20. Pea tau ki hē, ko e tauhele 20. Taimi nounou pē ki hē, ʻosi, ʻikai ke te lava toʻo. ʻE ha faʻahinga matangi ʻa ʻoneʻone, kuo ʻosi lava ha faʻahinga wall ko eni ke ne tauhele pē, ko fē pē tuʻunga matangi, ke ne tauhele mai pē ʻa ʻoneʻone, ʻo haʻu pē ia ʻo foki mai ʻa ʻoneʻone. Pea ʻikai ia ke hoko ha pau. Pea ʻoku na tui ki ai. Pea ko ena ʻeku talanoa, pea ko ʻeku talanoa ngāue pē, ko ʻeku talanoa ha meʻa kehe. Ko e talanoa, ko e talanoa pē he ngāue, mo e meʻa ke fai pea ngata. Pea ko e tui ko ʻaku, ʻe lava lelei, ʻa e laumālie lelei ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā pea mo e Palēmia, he ko e ʻEiki Palēmia mo ʻene kaveinga ngāue, ko e hā e fiemaʻu ʻa e kakai, pea fai. Pea ʻoku ou tui ʻe poupou ki ai hoʻomou fakafofonga, He ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku ha ngāue lahi ʻa e uafu ko eni. ʻOku ʻikai ha ngāue lahi. Ka mou pehē ke ʻosi e uafu ko eni ki Sānuali, ke ʻosi pē ia. ʻOsi pē hala, mo e meʻa, ʻosi kātoa pē ia. Kapau te tau loto ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻe taha, ʻoku ʻi heni e ongo kī mahuʻinga mei he puleʻanga. ʻA e Minisitā, mo e fakafofonga mai Palēmia mo e Kapineti. Mo e fakafofonga Fale Alea, ʻa ia ko e kī, ʻoku ʻi he Minisitā mo e Palēmia mo e Kapineti. Ko e tauʻanga kī, ʻoku ʻi he fakafofonga. Ko e kī, ko e tauʻanga kī, ko e lava lelei. ʻA ia ko e ngāue. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku tuʻu pē nomuka ia ke ngāue pē. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. ʻOku ʻikai ke kole pē ʻa nomuka mo fofoha ko e tali mate. Ko e feituʻu ia lahi Tongatapu. Tō ko e meʻa COVID-19. Veu ke nau ngaahi pisinisi ʻa mamata. Haveki ngaahi pisinisi. Tuli mo e kau ngāue ka ke lava he ngaahi pisinisi ʻo fakangāueʻi nautolu. Ko e meʻa ʻoku fai mei he ʻaloʻofa, ko e kole pē hapai pē he puleʻanga, ko e foʻofoʻo hake pē ʻo mohe. Mo e lāunga, mo e kole, ko e piki tui ʻa fangāue. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ke kolo ko eni, ke lau ke kolo ʻi Futoa. He ko e nau mohe nautolu. Kau sio ka tei, ko tei, maʻu ofi e 90 ʻo tau. Kei ngāue, kei ngāue. Kau sio ka kolo fakaanga ʻi he ngaahi tātā fakamatapule mai. Ko e meʻa ko sa, ko e meʻa ko mo ko kua. Kae kehe ʻoku fakamāfana, pea vakai ki he tangataʻeiki palesiteni, mālōlō ka ko e faifekau, mālōlō, ʻoku ou sio ki heʻene taki ʻi hoʻomou ngāue, ʻoku fakamāfana. Ko au eni ʻoku ʻikai ke ha pikinga mo Haʻapai, ko au ʻoku sio ʻoku lele mai pē, ke talangofua ko hoa ʻene tuʻutuʻuni ki hoa. Ka ko e loto mo fai. Ke tuʻu ia ko ʻofa ai, ko Vavaʻu. Ke tuʻu ia ʻoku nofo ai hoku foʻi mafu. Pea pehē ki he ʻEikitā, ʻoku siki ʻa e mafu ni Haʻapai. ʻO ʻofa ke tau. Ka ko e ʻuhi pē ʻaho. Ko hono lakanga ko e minisitā, ʻoku ʻi ai hono tefitoʻi fatongia, ko hono tokangaʻi e vāhenga Vavaʻu 16. Hangē pē ko Vosa. Ko hono fatongia ʻuluaki, ko e Haʻapai 13. Ko e minisitā, ʻoku ʻi ai hono fatongia, ko e tokangaʻi e kolo 12 ʻi Vavaʻu. Fatongia hono ua, ko e minisitā fakalūkufua e fonua, ʻa ē ʻoku ʻi Haʻapai ʻa e ʻaho ni. ʻOku tokanga e minisitā ki ʻEua, naʻe mai ʻEua, naʻa ne kole ke malele kai, mo heka vaka pē. ʻO ʻaki Vavaʻu fai e fatongia ai, ʻo Tongatapu fai e fatongia. Kui Kosi, toe ʻaho ni kui heni, ʻi Nomuka ni. Ko e Tokonaki, te me fatongia ʻi Tonga. Ko e Mōnite, kamata Fale Alea, ʻoku hangē fatongia, fatongia, ʻene fele mo faingataʻa. Hangē ha tuʻunga fatongia ia ʻene fai. Ka ko e ʻuhi, ko e ʻofa ki he kakai e fonua, ko e meʻa mahuʻinga taha. Ka ko hono fatongia ia ʻo e kapineti, ko e fatongia ia ʻo ha ʻEiki Palēmia ha fonua, ko e fatongia ha ʻEiki Minisitā ha fonua, ke ne tokangaʻi ʻa e fiemaʻu vivili fakalūkufua ʻa e kakai e fonua. Ka ko e poupou pē siʻi te au atu ki he fokotuʻu ngāue ʻoku fai. Ka ko e tui au te ʻi, ko tau Ko eni kuo nau mālie lelei e Minisitā, ʻoku ʻi ai pē naʻa mau tāmape. Ke taʻemape, faingofua ko ē. ʻO tau ngāueʻaki pē kalamu. Ko e ui ko ē pē ʻoku tau maʻu, ke tau fou maʻu, ke tau ngaahi pou. Kae fai mo tukuna hotau kuafu. Pea ʻosi pea haʻu mo e fuʻu mīsini fakaloloto, ʻo uku takai ʻo lohe mo e fuʻu taulani ko ē puleʻanga. Ko e ʻosi hono fakaloloto, ko e leva e malanga ko e pehē mai pē ʻo te motu ʻo Ngāufa, noʻo ki hē, fai hifo mo e ngaahi meʻalele, mo fiefia ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga, ke tau fekeʻi e foʻi fakapona ko eni, Faifekau, Peleka Tei mo siʻi kau tangata mo e kau fineʻeiki, ʻoku fakaʻofa kiate au siʻi tangi laulau ʻa Tei. Moʻoni ʻaupito fakaʻofa. Fakapale ke te lava he toʻu tangata ko eni. ʻOku ta kei moʻui. Ko e ta toe tuku kia hai? Ia ta fānau. Ia ta fanga makopuna. ʻE fānau, ʻeta fānau, ka tuku kia hai? Tuʻusi ʻa e nima ʻanau kapau ʻe ta tokoni he meʻa ko ia. Ka ʻai ʻa e faitoʻo he ʻaho ni. ʻE Minisitā, ʻoku ou kole atu. Fakafofonga, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu. Kuo mou tangutu he puleʻanga ko ē. Ko e sio he kakai ʻe fakaʻofa ʻenau kole. Ka tuku koe ke hā? Ka ʻosi ʻene puleʻanga ʻe 400, ko e talamai ʻe langa uafu ko eni. Ko e talamai he ke langa. Ko e kiʻi Minisitā ʻe fiha. Ko e fakafofonga ʻe fiha. Ko e kole atu. Ka mou femoʻui fuoloa, ʻai uafu ko eni. Ko ʻai uafu ko eni ʻo ka tahanau ʻo lahi. Mou vakai atu ki he faifekau. Siʻene kakau mai. Lahi hono ngaahi fatongia, ka ko ʻene ʻofa he feituʻu naʻe tuku ai. ʻIkai ke mou sio mo e tangata ʻi he faifekau. Mou sio siʻi tei, ko ʻafē pē kuo mate. ʻE kole mai hono kiʻi fale. Meʻa ni ke ke langa mo hono kiʻi fale. Langa hono kiʻi fale, fai mo ngai, ʻai mo uafu, ʻai mo e hala. Ka tau ō mai leva. Naʻa tau fai ʻa e ngāue. Kapau ʻoku ʻikai ke u puleʻanga. Ka te u tuʻu pē mei he paati ʻa e kakai. Te u ʻikai ke tuku haku ipu. Te u kole ki he palēmia. Te u kole ki he minisitā. Te u kole ki he kapineti. Te u kole ki he Fale Alea. Ka ʻoku lava hua. ʻO kapau te tau mate, tau mate, tau mate. Ipa tau mate, tau mate. Hanga naʻe hoko fulola ʻi Vavaʻu. Naʻe teka ʻi tahi. Hau fanongo ʻi fē. Hau he letiō, hau he Facebook, hau he meʻa kotoa pē. Ka tuʻu ngāue Vavaʻu, ka tuʻu he hā. Tuʻu fulola ki tahi. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻaku ia. He maleʻa naʻa tuʻu. Ka maleʻa tuʻu ʻa e lola. Hangē ko e mate ki he fakahanga ʻa e kakau ʻa e fulola, ʻe fulola ko moana. Ke u tala. ʻE ko tā ko ni, ke tala ko mai kiate au. Ko tala. Ko e ʻuhinga ʻo e kakau ʻa e lola, ʻo uku e fulola ko moana, naʻe feinga e lola ke fai ha ngāue lelei maʻa e kakai ʻo e fonua. Ka ko e tatau mai ʻuta popo ai, ka ko ʻene feinga, leva ko e feinga ki taua. Ka ne ke au ki taua ka naʻe uku e hono tuʻunga. Mālō, mālō. Mālō, mālō siʻi fakalāngilangi. Ka ko e ʻuhinga e talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e uku ʻa e lola ia, pea kau pē pō ke fakaʻu. ʻIkai. Ka ne pehē ia. Pea ko e tokotaha ko ē naʻe pule e ngāue, pea ko ia ia. ʻOku ou fiefia au ia, naʻe feinga e lola ke fai ha ngāue lelei maʻa e kakai e fonua. Pea uku ai ki tahi. ʻI he niʻihi ʻoku tangutu ke fakaanga ʻataʻatā. ʻIkai ke fie ala ke fakaʻuli he lola, te ne na fela ka uku ia ko ia. Ko e kole atu. Ko e kole atu. Nomuka. Ko e kole atu ki he puleʻanga. ʻE Minisitā, pea pehē ki he puleʻanga. Ko e fakaʻuli e lola. Fakamate pē tau ai ki tahi. Pea mo uku ʻo mate ai. ʻE lau homo poini. ʻE lau homo poini, naʻa mo feinga ke fai ha ngāue. Ka naʻe fihi e ngāue mo feinga. Pea mole ai mo. ʻI ha taha ʻoku ʻikai fie ʻuli hono nima. Hala ke ne fie fai ha ngāue. Kae fakaanga ʻataʻatā mei he meʻa kotoa pē ʻoku fai. Pea mate, pea ʻalu ʻo tali noa ʻi he peta. Pea ʻikai ke ʻalu mahuʻinga, fulufuluʻi noa pē hono pauni. Pea ʻikai ke ʻalu ngāue ia ko ia. ʻI ha taha. ʻE ʻalu ka tō ki tahi. Mate ai. Ka ko e malanga hono potu. Mate ai. ʻO hangē ko e falelotu. Naʻe fuofua langa ʻi Vavaʻu. Siasi Katolika Loma. ʻE fai ʻe he kakai ʻUvea. Tuʻu ʻi loto mei lafi. ʻO fakahinoa ʻa e falelotu ko eni. Kau e fanga kui. Ko Sangato, ko tangata ko Sangato, ko e tangata ngāue. Sangato, ko e tangata ngāue. Ka tuʻu e falelotu ko eni ʻo hili ʻo Halalele. Ke tau mamata ki ai. Ko ia e kole. Ko e māfana he ʻaho. Fai mai au mau puleʻanga. Kau pule ki he faʻahinga meʻa ko eni. Ko tau kamata ko tau fai ko eni. Neongo. Ko loto. ʻOku ʻi Vavaʻu. Ko hono sino ʻi Haʻapai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou falala ki he tokotaha ko eni. Pelesiteni pea. ʻOku ne fai e ngāue, toe saini e pea. ʻOku ʻai ai ʻene fakaʻofoʻofa. ʻOku mateuteu fakatamai. Ko e fefine, naʻe ʻosi teu fakatamai. ʻO feʻunga ke ne fai ʻa e meʻa naʻe pehē. Pea ko e fefine, ʻoku fonu hono loto he ʻofa ki he kakai fonua. Ko e faʻa lea ia. Naʻe ʻeke ki he, meʻa ke mālie mo e fefine. ʻEke lahi feituʻu kehekehe. Fefine fakaʻofoʻofa, ko koe ʻoku ke fakaʻofoʻofa. Ko e tali ki ai. Ko e ʻuhinga naʻe mālie fefine mo au. Naʻe tali he ʻEiki ʻeku kole. ʻOtua, ʻomai haku mali ke ne akoʻi au. Ke u ʻi ai ke u mate ai. Ka ʻalu atu ke ʻOtua ke ta feʻiloaki he. Ko e fefine ko eni ʻoku ou fai, ko ia ia ʻoku ou monūʻia. Ko e fefine ʻoku ne ʻai au. Ne akoʻi au. ʻI ai taimi ke u mate ai. Ke ʻalu hifo ni to lahi ki lalo. Ka ta ʻalu hangatonu tali. Ko e ngaahi meʻa ko ki lalo ke nai fakakata. Ka ʻoku ou tui mo falala te na fai ha ngāue mo e fakafofonga. Ko e tokotaha ko eni ko Vosa ʻoku ou falala mo ia. Naʻe ʻosi pule ko e vahe pehē ni. Falala ko e tokotaha ko e tokotaha. Ka ʻoku ou kole atu Vosa. ʻOku te tuku hai. Feinga mai pē ke fai mo ʻosi pē kahaʻu. Naʻe ʻosi pē naʻe tonu mai, naʻe tonu he palēmia. Ka haʻu ko tonu he minisitā, ʻoua te ke toe tukituki he ʻaho mo e pō. Ko e naʻe foʻi pē tukituki, ka tau ʻalu pē. Kapau finangalo ʻOtua ke langa e kau ka taʻofi hana. Ke fai e ngāue maʻa e kakai e fonua. Mo sa ke sa ki pēpē mo ni tamai. Kapau. Kapau ke se na fai e kau kakai, kau fai. Kai pē ke hau afu. Kai pē ke hau afu. Kapau ke tau lava fai ko e tau tolu, he taimi tau kei mānava. ʻAi tautolu ko Saka, kakai fefine, kakai tangata ko eni. Ko Saka mo tolu, kakai tala ko mo. Ko kakai tangata mo fefine. Pea tui ko ia, ke tau lava ngāue. Pea ke tau mate ai. Sa me fangi mata ko ʻasi mai. Ke nau ke, he tamai mo faʻē poto. Tau taki poto ko fonua ko. Nau mate ai, ka nau ngaohi ʻa e uafu fakaʻofoʻofa. Ke tuku hake ai, ʻo toʻo e foʻi pōpula. Ka nau hoko atu nau kolonga, ka tau mate. Ko ia te lea fakalotolahi, mo fiefia. Pea ko e tui ko ʻaku, tau lotu pē mo ngāue. Pea ke tau lotu ʻa tātā. Tau tā pē mo laka, pea ko e fiefia makehe. ʻE, ʻi Vavaʻu. Pea ke sakolo, pea ke kau matāpule, kau taki lotu. ʻOku hounga ʻaupito ki siʻomou fakamatala vela. Pea ko eni ʻoku ʻalu kimautolu ki ai mo e kau folau. ʻOku pehē ʻoku ʻalu pē ʻoku ʻalu ʻAositelēlia ko ʻalu Nuʻu Sila. ʻOku ʻikai ko e talanoa loi. Maʻu ʻi he kolo ko eni. Maʻu ʻe pē. ʻOku ʻikai ke te humi ta ke ʻapi hanga pē ha ʻapi ʻAositelēlia mo Nuʻu Sila. Hono meʻa kotoa kotoa. Hono tangata. Ka mo ka me una ʻi talanoa pē. ʻOku ko e fonua tuʻumālie fonua ko eni. Ko e mono kakai maʻu meʻa ko e ʻAositelēlia Nuʻu Sila. ʻAi Nomuka. Ko e kakai poto ʻa Nomuka. Kakai maʻu meʻa ʻi muli. Ko e tau tā ʻi he fonua tā ke tonu. Ka pē ka paka foʻi pou ʻe 240. Maʻu ʻe toko 240. Foʻi pō ʻe taha mahalo tau estimate ko e pō ʻe taha. Mahalo pē ʻe 1500. Ko e anga pē fakafuofua. Ko e ukamea ia mo e talamu mo e sima mo e hā fua. 1500 foʻi pō ʻe taha mei lalo ki ʻolunga. Anga pē ono leipa. 1500 pē foʻi pō ʻe 240. ʻOsi uafu ia, tau toki pimi. ʻOsi pē tau toki kongokonga pimi. Pea tohi hoʻomo hingoa ʻa e foʻi pou. Tohi ai. Ko Toula ko e matāpule ko ē. Tau pea ko e tiko taki. ʻA ia ko e ʻuhinga ka nau, ko e sasi, ko e sasi, ko e sasi, ko e sasi. Ka ko e ʻuhinga ko e talanoa mai taha, ko e taha lolo, ko e niu ko e kuku, ko e niu ko e kuku. ʻE, ne pehē. Ko e ʻai atu ke tau kiʻi sio ki ai. Tau māfana ai, ka ko e fakamālō atu, fakalāngilangi. Fonu ki loto he ʻofa lahi ʻa tautolu. Ka naʻe ʻi ai langi mo māmani ka tau ʻai ʻa e loto ki ai. Kapau te tau mate ai, ʻa e fuʻu lola, tō e kuta, ʻe fonu ko e tau feinga ke fai ha ngāue lelei maʻa e kakai e fonua, tuʻa ʻofa atu. Fetuʻu pē ʻa fakatapu ki he Minisitā Ngāue Lalahi. ʻOfa lahi atu hono ʻofaʻanga. Fakatapu eni ki he Toketā Fekemafi, kae ʻumaʻā e Faʻaʻua Tonga. Fakatapu ki he CEO e Takimamata, Saia Pahulu. Pehē foki ʻeku fakatapu atu ki he kolo fakaʻamu, kae ʻumaʻā e fonua. ʻOfa ki siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai, haʻa maʻu mo e kau talavou. ʻOku ou fiefia ke u fakamālō heni ki he kau pule ʻo e Potungāue ʻa e Puleʻanga ʻoku nau ʻi heni he ʻaho ni. Pehē ki he tokoua ʻoku muimui folau mai, Minisitā, ke ʻave hotau ngaahi ʻata ʻi he ope. ʻOku ou fiefia ke u tuʻu hake pē ʻo fakafofonga atu au pē, koeʻuhi ko e fofonga mōfia ʻoku mou fakahoko ke ʻilo ai e taʻahine Minisitā ʻe au maama ai, ka ʻoku ou fiefia ai he efiafi ni. ʻOku ou fanongo pē ngaahi meʻa, pea ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau hā nai meʻa ʻoku tuʻu ai e ngāue he fonua ni. Pea ʻoku ou toki fakatokangaʻi ʻanenai e foʻi hingoa ko eni ko ē ʻo Kolofakaanga. Hangē ʻoku ou meimei mahamahalo ʻi he ngāue ʻene tuʻu ai ko ia e foʻi hingoa ko eni, hangē ʻoku ʻosi ʻi ai e foʻi hingoa ia ʻoku tuku he fāmili ʻi heni, ke fakaangaʻi pē ngāue kotoa pē. Pea ʻoku ou pehē Feke, tau toe tūʻulutui ʻo toe lotu ke toe lahi ange. ʻOku ou fakahoko atu ki he Minisitā, Minisitā, ʻoku ou ongoʻi au kuo lava ʻa e uafu. Pehē mai Minisitā, ko e hā e meʻa hoko? ʻE fili leva Kolofakaanga ia ʻo ka lava uafu. Pea u talamai ʻe he Minisitā, ʻa fēfē au, ka poki ko e kau ʻange. Pea ʻoku ou tui ko e fakamālō ia, ʻe lava ʻo ʻi heni. Pea u fakamālō ʻe taha ki he talavou ko eni ʻoku sote lanu maʻa ko eni ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ʻo Feke. ʻEne talitali e Minisitā, ʻa Mānoa, ke meʻa hono ʻapi. ʻO hangē pē ko e lave ko ē ʻa Lavulavu, ko e ʻapi ko ia ia ʻoku fuʻu māʻolunga ia ki he Minisitā. Tonu ke ʻi ai e tuʻi ia pea mo ha toe ambassador. Ka ko ʻene ʻofa ko ia ʻo hono kakai, ʻo ne tali ai e Minisitā he ko e tafenga tāpuaki. ʻOku ou fakamāka au e ʻaʻahi, naʻe ʻosi ʻalu ko ē fai ʻaʻahi ʻanenai. ʻOku toki fakahoko mai he Minisitā ko e fai ʻaʻahi ʻapongipongi. Ka ʻoku ou ʻalu ʻo fai ʻaʻahi ʻanenai. Pea ʻosi ko ē fokotuʻutuʻu ko ē ʻa Lavulavu ko ē ki he foʻi uolo ko eni ko ē Foso. ʻOsi peseti ʻe 100 ʻetau ʻaʻahi ʻe Lavulavu. Pea ʻoku ou fakamālō atu ngaahi faʻē, ʻoku mou tokangaʻi e meʻa ko e fakaʻofoʻofa. ʻA ia ʻoku ou nofo pē ʻo fakakaukau, ko e beautiful. Ko e meʻa foki ia ʻoku fakahingoa ʻaki tautolu tau ngāue, tau ngāue maʻu pē maʻa mo fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou mamata ki heʻetau mau lele mai ko ē, ʻo tau sa kolo. Meʻa ko eni, he naʻa ku ʻi pē uike ko ʻosi ko uike atu. Pehē mai ʻe sa kolo. Fonua kelekele moʻui mo e fonua. Pea ʻoku ou tui, ko e meʻa pē naʻa ku mahamahalo ai, naʻa ku ʻuhinga vili ai ko e fakavahe, ʻe kiʻi tolo ia ka ke fakaʻosi e tō, ko e sāma. Ko e mau pehē, ko e ʻosi moʻui sāma, ko e tō fuoloa. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu, ʻoku mou teke ʻa e ngaahi langa fonua ʻa e puleʻanga. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻosi meaʻi lelei pē ʻe he Minisitā, ʻoku mou talangofua ʻi heʻene fakaʻamu ʻa e ʻomai ʻa Sosaia. Pea ʻoku ne meʻa mai, ʻe Vosa, ko Haʻapai mo Vavaʻu mo ʻEua. Haʻapai mo ʻEua. ʻOku na fihi naua he ʻuluaki he taimi. Ko Vavaʻu mo Tonga, na fihi naua he ʻalu ki lalo. Ē? Ka ko e meʻa fakaʻuli ia naʻa faifai tau toe ʻai fakavahe fonua ko eni ko e taʻu foʻou. ʻOku ʻi ʻolunga Tonga ia mo Vavaʻu ka tau lalo tautolu mo ʻEua. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ʻe Haʻapai ka tautautefito ki Haʻapai 13. ʻOku ʻosi meaʻi ʻe he Minisitā ia ʻenau poupou. ʻOku ʻosi meaʻi ʻe he Palēmia ʻenau poupou. Ko e toe pē eni kau ʻāngelo pe ko nau hanga ko ē ʻo lave ʻenau poupou. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku fakahoko, hangē pē ko e meʻa ne lau pē ʻa Lau, tau lotu ke lahi. He ko e fokotuʻutuʻu eni ʻa e tangata eni ʻaho ni, ka ʻoku fakakakato ia ʻe he ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni. Ka ʻoku ou kole atu pē ʻe Faifekau Mālōlō, ʻo fakamolemole kuo ʻosi ʻaʻahi, kuo ʻaʻahi, kuo ʻosi teau taha ia. Ko e meʻa ko e hā te fika, ʻo ngata pē ʻenau ʻai na te fika mo ʻa. ʻO teau taha. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻā pongipongi ʻa e kau taki ʻo fai ʻaʻahi. Ka mau lele atu ki Fonuanumango, Uia mo Felemea, Pangai. Pea pongipongi pē, Moʻungaʻone, Kauvai, Foa, Haʻu ai. Pea ʻe toe meʻa atu pē ʻe Minisitā efiafi ʻapongipongi ki Tonga. Ko e ongo siala, ka ʻoku lau e tāpuaki ia. ʻOku ʻikai ke lau e tāpuaki ia he kamata fakahoko e ngāue, ka ʻoku lau ia he ʻosi mo e pongipongi mo e kātaki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻo ʻilo pē Minisitā, ka ʻoku nofo pē ʻo sio pē. Pea ʻoku ou fakahoko Minisitā, ko e ngaahi nima ʻofa eni naʻa nau fakahoko e ngaahi, ʻa e puki ko eni. ʻOku kehe pē ʻete maama ʻa kita ia he ngaahi puki ko ē, ʻoku ʻikai ke fuʻu nifo. Ko e ngaahi nima pē ia ʻoku maʻu. Ka ko e ngaahi nima mafola ia. Pea ʻoku ou talaange ki he Minisitā. ʻOku ʻi ai e lū ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻilo lelei ia ʻe Sā. ʻOku fiu hono haka ʻona ke molū fefeka pē. Ka talamai ʻe hoku tokoua, bosi, ʻoku ou haka e lū fefeka, miniti pē 5, ʻave hake. ʻOku ou pehē, ko e masi, ko e paki pē laʻi lū. ʻE kai mai ʻe Mele, ʻe kai mai ʻe Sione. Ko e pato pē laʻi ko ē ke vai, momo. Ko e puki ʻaki ko ē kei ʻi Mosa, he kai mo e fefeka. Ko e puki ʻaki ko ē ʻofa. ʻOku hangē pē ko e ʻilo ʻa e Minisitā, ʻoku ifo. He meʻa puki ʻaki e nima ʻe ʻofa. Pea ʻoku ou mamata atu ki he fuʻu tēpile mahuʻinga he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻOku ou fifili, ʻoku ʻi ai ho loto. Naʻa ku fakamatala ki ai, naʻa mau ō ki ʻOʻua, maʻu e fuʻu ʻuo pehē. Ka kuo ʻosi mohe. Ka ʻoku ou fakamatala ki he Minisitā, Minisitā, ko e ʻuo ia ko eni, naʻe ʻikai ke nau fiekaia ʻe nautolu. Naʻe ʻomai pē ʻa tuku, ʻe tali ʻaki ha, naʻe ʻomai ha faifekau, ha minisitā. Ko e ʻulungaanga pē ia ʻo Haʻapai. Ke puke pē meʻa lelei taha. Ke foaki. Ka foaki mai e meʻa ko eni feke, kau mā tei, kolo fakaanga, kuli fakavaʻe mo fakakolo, ʻoku foaki mai ka mo loto. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi komaki ʻe fua ki he kaka ko ē ʻa e hanga ʻo fua. ʻO pehē ange mai. He taimi ko ē ʻoku nau ō mai ai ko e kāinga mei Foa. ʻO poʻuli ai ʻa e hanga. Ka ko ʻenau lea. Pehē ange mai, ʻe hoko mai māhina. Ka mau fononga, ka mai. Ko e taimi ko ē ʻoku tō ai ʻuha. ʻO nau hake ki he fuʻu komaki. Pehē ange mai ke ʻafua. Ka mau fononga lelei ʻa. Pehē ange mai ʻoku mamahi e tahi, tau vave atu, tau vave. ʻE Minisitā, ʻoku ou toʻo mai ki he fuʻu mātanga ko eni Haʻapai, ʻi Foa. Ke ʻoatu ki he feituʻu. Pehē ange mai, ko e ʻofa eni ʻoku moʻoni. Pea ʻoku ou tui, ʻe Lavulavu, neongo ʻoku ʻikai ha konga ʻoʻou ki he puleʻanga. Ka ko e fuʻu foʻi kī fokolahi ʻoku ʻia koe. Ko e fanongo eni vahevahe. Kī ʻe taha palēmia, kī ʻe taha minisitā, tautauʻanga kī au. Ka ko e mamafa ia e fuʻu foʻi kī ko ē. Ka ʻoku ou tui au ki ai, tei pea mo kolo fakaanga. ʻOsi ʻetau ngāue ʻatautolu. ʻE Matangi, pea ʻoku ou tui, naʻe ʻikai makatuʻunga ʻa e faʻahinga foaki mo fakahoko, ko e ʻofa mo e fakaikiikitanga. ʻOku ʻi ai e kui ʻa e minisitā ʻi he tui ko ē Filipai. Pea ʻoku ou tui ʻe fiefia, ko e kiʻi taʻahine ko Maile. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e peni ʻaniti kui pē ko Maile. Pea ʻoku ou tui, ko e hā hoʻo ʻofa, naʻe ʻofa ʻi he kāinga ko eni ʻo Tei. ʻO hoʻo kui. Pea ʻoku tonu ke fetongi mei ʻaki ʻofa. Ka ko e kiʻi talanoa pē ʻa e minisitā ki he anga e fonua ni. ʻOku ʻi ai hanau foʻi lua he kui ko lua vaʻa. Ka ko e fasi ko ē ʻa e peau, ʻe fasi fakataha ki he tā ʻa e matangi. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai e matangi, ʻe teka ʻa e fasi ʻo e peau ia ʻi tuliki. ʻOlua Vaʻila pē. ʻAnge matangi mei Tonga, fakafepaki atu ʻa e peau ia ʻoku ʻolua Vaʻila. ʻOlua Vaʻila, ʻoku polepole fakafepaki. Polepole meʻa naʻe lau kiate au ko e lau ko e fakaʻamu. Fai ha tau meʻa ka tau lava ki ai. Ko e tuʻu hapai ia ko e. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻe ngaahi fuʻu, ʻoku ʻamanaki mau foki, ʻoku mau kole homou lotu. ʻOku mou foki atu fakaʻamu homou fāmili, tāpuaki e minisitā. Tāpuaki ʻa Lavulavu ʻoku foki foki. ʻAi e foki tamsi ko e sakapa. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō. Ke tafea mai fakaʻapaʻapa e ʻAuala pea mo e Faʻateia Paʻa. Mālō. ʻOku fakaʻapaʻapa lahi atu ai e ka mai ʻo Lea. ʻOku ou fakatulou atu ʻia ʻEsau ko Haʻaʻilo Fonua, tangataʻeiki faifekau ʻEteni Mālōlō, mo Haʻamalu Fonua. Kāinga ka uma Katiama Sei mo Haʻafata Fonua. Kae muʻa ke ʻafihia atu ʻa e fakaʻapaʻapa ni he sola mo e takā ke ʻuanga ni. Kae tā mo e fai pē ha fiefia he pō ni. Ka ʻoku pō ko eni ʻoku manatu ki he kiʻi lea fakaongo mai ki he kau vai ko e tō monga. ʻAlu pē ka ke toe fetuʻu ka. Ka tau mātaki ʻa. Mo pē ʻa e pepa kapau te mo toe fie pehē, te mo toe lea mai. Ko e tuʻu ko ē ʻa Tonga ni, naʻe taha pē fale fakataha ko Vavaʻu. ʻOku tala ia ʻe he hanga ʻe ʻUluaki Fā ʻo fai hotau fakaʻi ʻi Pou Ono. Ka naʻe ʻuhinga e Pou Ono mei he ngaahi pou fefeka mo mālohi naʻa ne hanga ʻo fataki ʻa Vavaʻu. Pea fai ai hono fakatokanga, tokanga ʻi Lolona Kolofu. Haʻapai, tokanga ʻi Pako, Nasolo. Ko e pō ko eni, ko e pō ia ʻoku fakafiefia. Pea fakamāfana. Ē. Naʻe ʻi ai e fānau ia ʻa Hikuleku, naʻe toko ono. Pea ko e lahi ko Matakivavaʻu. Ko hono ua ko Misikipulotu. Ko hono tolu ko Lafokimā. Ko hono fā ko Leiʻu. Ko hono nima Kafoa. Ono ko Talau. Pea ko e ʻuhinga ia e lea Pou Ono. Ko e fānau ko eni ʻe toko ono ʻa Hikuleku. Naʻe fakavaʻe atu mo fataki ʻaki ʻa Vavaʻu Lahi. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe ui ai ko e fatafata māfana. He naʻe ʻi ai hono lao e fonua ko e fānau ko ē. Ko honau faiva ko e kupenga. Pea ko ʻenau ʻalu kupenga ʻoku toki fai pē ia he poʻuli. Ko hono lao ʻoua naʻa ʻaho ia. Ka fai atu ʻenau kupenga. Pea nau tokangaʻi hake kuo panaki mai ʻa e ʻaho. Kuo puli e toko tolu. Kuo puli ʻa Kafoa, puli ʻa Talau, puli ʻa Leitu. Pea meʻa ʻi he tauhi vā ko ē ʻa e lahi, ʻa Matakivavaʻu, misi ki Pulotu, lafo ki maama. Naʻe ongo ʻi honau loto ʻa e māfana ko ē ʻo e tauhi honau ngaahi vā fakaetautehinga. Pea tuʻunga ai ʻa ʻenau tuʻu fakamaka ʻi honau ngaahi tuʻunga. Hangē ko ia ʻoku meaʻi pē ia ʻe Takiama. Pea ko e ʻuhinga ia e lea pou ono, ko e ʻofa ʻoku kavei mei loto, pea ʻoku māfana. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakakaukau ai ʻa e ʻuluaki fā ke fokotuʻu e fale fataki ʻi Vavaʻu, pea ui ko Pouono, naʻe ʻuhinga ia ki he toko ono ko eni fānau ʻa Hisi. Pea ko e ʻuhinga ia e nofo ko ē ʻa e māfana, pea tala ko e fatafata māfana, koeʻuhi ko e feʻofaʻaki ko ē mo e tauhi vā ʻa e taʻokete ʻi honau ngaahi veʻe. Moʻoni. Pea ko ʻetau fetaulaki he pō ko eni, ʻoku hangē ko ha fetaulaki ʻa e tautehina mo hano taʻokete. Moʻoni. ʻA e māfana ʻo ʻetau fetaulaki he pō ko eni. Pea neongo hono faingataʻa, neongo ʻa e taʻe fie tuʻu fakamaka, kae tuʻu pē, koeʻuhi ko e ongo ʻe he loto ʻa e vā ko ē ki he taʻokete. Moʻoni. Pea mo e niʻihi ko ē ʻoku nau tuʻu kinautolu ʻo maʻa e ʻaho ʻo maumau ai e lao ko ē ʻo e fānau ʻa Hisi. Pea ʻoku ʻata mai mei he fakakaukau e pō ni ʻa e tuʻu fakataha. Moʻoni. Meʻa ʻoku mahuʻinga. Pea ko e meʻa ʻoku fakalava meʻa. Pea heʻikai ke tau ofo tautolu he hoko mai ʻa e māfana mei Vavaʻu. ʻE, he ko e tefito ia ʻo e māfana naʻe hoko ia mei Vavaʻu. Moʻoni. ʻE. Pea naʻa nau taha pē nautolu he meʻa kātoa. Pea ko e mātuʻa pē eni ʻe taha ʻi Tonga ni ka moʻoni pai, ē? ʻE. Pea lei mātuʻa ʻe taha ʻi Vavaʻu. Ka faifai pē kuo ua lei mātuʻa ʻi Vavaʻu ʻo Teilo, ko e Teilo atu. Moʻoni. Pea ka faifai pē kuo ua Nomuka ke māfana, ʻoku kehe atu. Moʻoni. ʻE, ko e pō ni, kuo tohi ia he tohi ʻo e manatu ʻa e pō ko eni. Moʻoni. ʻA hono lea, pea mo hono ʻofa, pea mo hono foaki, kuo fai mei tauʻa he pō ko eni. Moʻoni. Kuo ʻatu e fakamālō, motuʻa ni kae ʻumaʻā e mātuʻa e fonua. ʻI hoʻomou ʻofa feitaulalo, ʻe kau ʻa Nomuka ʻi hono afea, ke lau ʻi hoʻomou polokalama ʻaʻahi ʻo e taʻu ko eni, ke mou ō mai ʻo mātā. Fuʻu moʻunga ko ē, ko hono hingoa ko Māmaloa Sētane. Pea ʻoku hangē ia ha loka puka. ʻOku tohi ai e meʻa kotoa pē, kapau te ke fie ʻilo ha meʻa he fonua ni, ke ʻalu ʻo kumi he Malila, ʻakau ko e Malila. ʻO tatau pē mei heni ʻo aʻu ki hēvani, ʻoku tuʻu ia ai. Māmaloa Sētane. Ka ʻoku tau fakatauange kuo hoko mai e lotu he ʻaho ni, pea hangē ko e tangata ʻi Palesiteni mo Hāloti. Pea ko ʻenau anga ʻo liliu, ke hoko e Māmaloa Sētane, ko e māmaloa ia ʻa Kalaisi. Moʻoni. Hangē pē ko ia ʻoku mou lave ʻilo ki he meʻa, ʻi he holonga Palesiteni ʻa e lotu he fonua. Moʻoni. Ko ia e kiʻi lea fakamālō he pō ko eni. ʻA e Taʻahine Minisitā, Mamasi, pea mo e ngaahi ngāueʻanga lalahi, pea pehē ki hono kau ʻaloʻofa, fai hono pou, pehē ki he fakafofonga, pea pehē foki ki he tokotaha ʻoku kavei mei he loto Minisitā ʻene ʻofa ki tuʻa, ka ko Tauia. Pou, ʻi he ʻofa ko ē. Tau kala fai hono meʻa ʻaki. ʻI ai ʻa e ʻuluaki ʻa e folau, ʻū kōmina fakatauange ki he ʻOtua. ʻE hoko mai hono laumālie ʻo fai hono tākiekina taʻahine Minitā Ngāue Fakafofonga. Ma Takiama, kau ʻaloʻofa ki hono kolokola. ʻE pehē haʻatau toe felōngoaki kahaʻu. Fakaikuna ʻi he ngaahi fepalōmesi atu ʻoku tau fai he pō ko eni, 24. Mālō. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻo tau lotu. Mālō. Kae ʻatā mo e sino motuʻa ni ke ʻoatu ha lea fakamālō ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tangutu pē heni ʻo fanongo ki he ngaahi lea pea mo e meʻa ko ia pea ko e taimi ko ē naʻe lea ai ʻa ʻEtuate, ʻoku ou loto pē, ʻikai ke u sio ha tangata faikehe. ʻOku ou pehē pē, ko e taimi ko ē ʻoku ke haʻu ai ki Haʻapai ni, ka ʻikai ke mahino ko Haʻapai ko. Ko pē ʻa e fuasoa ko ē ʻi Pangai. Hingoa fuasoa ko e, fakahingoa fuasoa. Mate ʻofa ki Haʻapai. Mate ʻofa ki Haʻapai. Fakahingoa ia ʻe ʻEtuate ʻa e fuasoa. ʻA ia ko e tangata Haʻapai pē. Ka ko e pehē ia ʻikai ko Haʻapai, ka kakau ai ia foki. ʻOku ou fie toʻo pē faingamālie ko eni, ke u ʻoatu pē mo ha taki, ke ʻoatu pē mo ha kole ko ē, ke ʻoatu pē mo e uafu. Ngaahi kole ko ē naʻe fakahoko ʻanenai. ʻOku ou tui ko e project ko eni, project mahuʻinga ʻaupito ia. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou haʻu ki Haʻapai, pea pehē ki he ngaahi ʻotu motu, Haʻapai, pea pehē ki he ngaahi motu, ʻo toki ʻiloʻi ai, ʻa ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha uafu. He ko e kiʻi pē tahi ʻo lue mai ai ki he ʻoneʻone. Kae kehe ʻoku ou tui taʻe te u ʻilo ko e project ko eni ʻe malava pē. ʻE malava ʻa e project ko eni, kae ʻikai ke lava ia ʻo fai tō tahi ʻa e project ko eni. ʻA ia ko e kole pē heni kia Feke pea pehē ki hotau kāinga ko eni ko ē ʻi muli, kāinga Hamuka kotoa ʻi muli, ʻi muli ʻo ke tau fengāueʻaki. Ko e ʻi ai e kau Hamuka, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi nautolu, ka naʻa nau faʻa fetuʻutaki mai kiate au he Facebook, ʻo kole mai ke tokoni ange muʻa. Ka ko e toe mahino kiate au e mahuʻinga e project ko eni. Ka ko e kole atu pē fakafofonga, ke ke kātaki fakamolemole muʻa ʻo tokoni mai kiate au. ʻAi muʻa ko ʻeta project eni, ʻe mahino ko ʻetau taimi eni. ʻAi ko ʻeta project eni. Fai mo reunion ʻi he taʻu foʻou. ʻI he taʻu foʻou. Kapau te tau lava fengāueʻaki vāofi ai, pea kia Feke, ka mo kimoutolu kotoa pē ʻoku ou tui ʻe lava e project ko eni ki he reunion ko ē taʻu foʻou. ʻAi pē ke mahino neongo ko e fakafofonga Fale Alea maʻa e kakai ʻo Vavaʻu, ka ko e fefine Haʻapai. Ko Haʻapai, ka ko e project. Ke ʻomai ʻa ʻEtuate ʻo tofu heni ko e māhina ʻe tolu. Ke ʻosi. Ka Feke, puke ai pē ko ē, ʻa e project ko ē, ʻa e project ʻe taha ko ē, ko e hā pē project ke maʻu ai, ʻa e leva ē. Kae kehe ʻoku ou fie toki fakamālō, pea ʻoku ou tui ʻe toe, te mau toe foki mai pē. ʻOku ou project ko eni, ʻe pau pē ke fai foki mai, ʻo pau ʻi he project ko eni. fai e feinga ke fakaʻaiʻai e kakai kotoa pē ʻi Tonga, ʻi Tonga, Haʻapai, Vavaʻu, ʻEua, ke nau kau mai ki he project ko eni, kau pē pea mo e ongo Niua. ʻOku ou tui ʻoku tau mātā tonu pē ʻi he efiafi ni mo e fakaʻofoʻofa ʻa Nomuka. ʻOku fuʻu ʻohovale ʻaupito naʻa ke ʻamanaki au ia ʻe fuʻu fakaʻofoʻofa pehē ʻa Nomuka ʻi heʻemau vakai, ʻi heʻemau longo mai ko eni. Ka ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu ʻi he ngāue lahi mo e fakahoko. Ka ʻoku ou tui mahalo ke fakahoko mai pē he kau ʻōfisa ko eni mo e ʻōfisa Tanugamala. Ko e naʻa nau kamataʻanga mai ko eni, naʻa nau ʻi he ʻaneafi. Pea ko e ngaahi meʻa fakahoko mai ko Nomuka, tuku e taimi ni ko Nomuka fakaʻofoʻofa taha. Ko e taʻu foʻou, ʻoku fai e feʻauhi fakavahefonua. Kātoa Haʻapai, Vavaʻu, ʻEua pea mo Tongatapu. Ua pē ki he ongo Niua. Ko e ongo Niua, kalasi kehe te nau mātanga ia na kona. Ka ʻoku hangē pē ʻoku lau ka ke tau ke mau toa, Haʻapai. Haʻapai. ʻOku ou fie fakamālō atu heni kia Feke, ʻi he ngāue lahi ʻoku ke fakahoko, Feke, ka ke mo tō kotoa, fiefia lahi ʻaupito. ʻOku ou ʻilo pē ki he kāinga heni ka ʻoku ʻikai ke mau maheni, ʻoku ʻikai te tau maheni pē ki muʻa pea mau pongipongi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou manatuʻi maʻu pē, ko e finemotuʻa ni, finemotuʻa pē ʻa moutolu. Ko e hā pē meʻa ʻoku mou fiemaʻu ke tokoni atu ai, mai ke tokoni atu au ki ai. Taimi ni ʻoku fiemaʻu ai ke tokoni ʻa kimoutolu. He ko e taʻu foʻou pē fai fili, ʻoku ke ʻilo e fili e taʻu foʻou ka ko e kiʻi foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku fiemaʻu pē ke ʻi ai ha ʻaonga kiate kimoutolu. Ko e naʻe ʻi ai pē project ni, naʻe fai pē kiʻi talatalanoa ki ai pea mo e fakafofonga Falaea. Naʻe fiemaʻu ke ʻai e uafu ʻi Kauvai. Ka ko e kole fakamolemole fakafofonga, kiʻi tuku atu ʻa Kauvai. Ka ʻosi ʻa e maʻu e fā mei heni ka tau ʻai ai ʻa e tau tō e luku. Māfana ka tau maʻu e poupou e kakai, ʻe lava e project ko eni tau loto taha. Ko e taimi pē ko ē tau loto taha ai ha meʻa, lava leva e project ko ē. Ka tau fiefia, tau kau fakataha, tau feke. ʻOku ou tui te ne lava atu ʻo tuku e project ko eni ke lava. ʻOsi kotoa e project ko eni ke tau tō. Kae kehe ʻoku ou fakamālō atu, loto hounga moʻoni kiate kimoutolu, ʻofa kotoa pē ʻoku mou fakahoko. Ka ʻoku hangē ʻoku meimei lata ia ʻi hono. ʻE tuku ke fakamalumalu e ngaahi fakatapu ʻoku fai ko tau. ʻE ngaahi. Lavea e Minisitā ko ʻAusia. Taimi pē ko eni mo kole atu, mo tuʻu. Hoko atu. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻA e kei foaki ka e ʻOtua maʻau. Mālō. Lava ai ngaahi fetekia ʻo mau. Kae mālie ai mautolu. Kae taha pē meʻa ia ʻa e kāinga. ʻE Minisitā, taha pē meʻa ko tona pē meʻa ia. Ko e kiʻi vaʻakau pē ke fakapalepale ʻi tahi. Ke hifo mai ai e mātuʻa. Ko e kiʻi pē ko e efiafi. ʻOku ʻi tuʻa ai ʻa e mātuʻa. Naʻe kamata hono talanoa he 80, 70. ʻA e talanoa ko ē he 20. Tokolahi ʻo nautolu kuo nau siʻi mālōlō ai. ʻOku meʻa ko ē he pō ni ʻo fai e talanoa Fai e tokoni, fai e feinga. Tau sio mai honau loto, ʻenau malimali ʻo mei tuʻa. Hangē pē kuo hoko ʻenau ʻamanaki. ʻE naʻa nau fakaʻamu pē, ko e faingataʻa ko ē naʻa nau ʻinasi ai. ʻAi, ko lau mai, heka he vaka. Ka faingataʻa pea hako, ko e toe fuʻu kovi ange, taimi fakahifo, ko e toe fakahifo. Pea naʻa ko ʻenau fakaʻamu ia ke ʻi ai ha kuonga, ko e hā ha kiʻi uafu. Nau hifo lelei ai ʻenau fānau, ʻenau fakamoʻui. Ko e talanoa ko eni kuo mou meʻa mai mo ia. Pea taha pē kiʻi meʻa fai ki ai e tokanga mo e Ko e kiʻi uafu pē ko ē naʻa fai ki ai e fakatokanga, fakaʻamu. Muli foki ʻetau nofo, ko e ʻOtua ʻoku poto. Naʻa mo e ʻAfio ʻi he meʻa kotoa. Neongo, fakalongolongo tapu mo e feituʻu na hoʻo fakalongolongo. Ka ko ʻetau lea ʻoku taka, ʻoku lea pē ʻa e ngāue. Ke faʻa meʻa ko ē, mau tokangaʻi ʻo pē ʻi Fale Alea, naʻa mo ia, ʻi ai pē ngaahi meʻa ko e meʻa hake. Ka ko e kakai fakalongolongo, ʻoku mahino honau natula. ʻA e lahi e meʻa. Ko e fakaʻilonga e kakai ko ē ʻoku faʻa lea. ʻUluaki, siʻi e kiʻi meʻa ko ē ʻoku maʻu. Ua, pea ke fakamaʻumaʻu ia. Ke fai mo huaʻi mai meʻa ko ē ʻoku ne maʻu ke fanongo e kakai pē, ʻoku sai pē ʻoku kovi ka ʻoku atu. ʻA ia, mau fakamālō, fakafetaʻi. ʻAi, tau tau nau ki he ʻOtua poto. Ne ʻomai ʻa Takiama. Ne toki meʻa fakalongolongo pē mo fakalāngilangi. Ka ne toki hanga ia ʻo huaʻi mai ʻi koloa. ʻIkai ke ne hanga ia ʻo meʻa ʻe Takiama. Ko e meʻa ʻoku ne ʻaʻau mai, ko e meʻa ia homau loto. Ko e foʻi uafu kuo ʻosi tuʻu ia ʻi homau ʻatamai. Ko e meʻa ia ʻoku mau fakaʻamu ki ai, ʻe anga fēfē hono fokotuʻu. Ko e talanoa ʻa e puleʻanga, ko e patiseti fakamuimui naʻe, estimate fakamuimui ʻa e puleʻanga naʻe ʻomai ko e 10 miliona ka tuʻu ai ha uafu. Mau fanongo ki he talanoa ʻa Takiama. Ko e 100 miliona. ʻOsi e uafu. Koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ha kakai ʻoku ngāue ʻatamai. Pea ko e kakai ʻoku ngāue ʻatamai, ko e tokoni lahi taha ia ki he kiʻi kāinga masiva. ʻE fielanga pē ngaahi kāinga, fanga kiʻi kolo, fanga kiʻi motu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻe fēfē. Ko e talanoa ko ē ki he fuʻu uafu, hangē ia ha ofi. Fonua mamaʻo ke fiu feingaʻi pe fēfē, maʻu e visa, maʻu e totongi. Talanoa ko ē ʻa Takiama, hangē pē ʻe lava pē ia ʻapongipongi. Ka ko e meʻa ʻe Minisitā. Naʻe ʻi ai e mau motuʻa pē naʻa mau kau he ngāue ko ē, hono toutou talanoaʻi mo e kiʻi uafu. Ko e taha eni e kiʻi foʻi lea naʻe faʻa fakahua mai. Feinga e uafu ke tuʻu, koeʻuhi ʻoku mau ō ki Tonga pea ʻoku mau sū sitōkeni. Ko ʻemau ō mai pē ʻo toe veti homau sitōkeni. Fai mai uafu ke mau ō mai pē mo e sitōkeni ʻo hopo mai pē he uafu mate. ʻOku ou tuʻu pē tangataʻi ko eni fanongo mai. Pea u kau he fiefia, pea mau fakamālō atu. ʻEiki Minisitā, fakamolemole. Ko e kātoa e meʻa naʻe ʻomai Takiama, ke kātoa pē ke feituʻu na. Ko e kole atu ʻoku ou tāma pē. Faingamālie hano taimi. Ko e fokotuʻutuʻu ē, kuo ʻosi maʻu ē, ko e fiemaʻu pē eni ha taha ko ē ke ne hanga ʻo tāma pē mo e meʻa he, sai ko e komipiuta ko e vave atu ʻenau meʻa. Fai mo ʻai atu ʻo siana tāma pē ke lava ʻa Takiama ke ne ʻau atu e fuʻu meʻa ko e faʻo he ʻOtua hono loto. Ke ʻaonga ki he kiʻi motuʻi uafu ko eni ʻoku fai. Talanoa ko ē ʻa Takiama, ko e uafu, ko e ngaahi fuʻu pou. ʻAi ai mo e talamu, foomu, kasaʻi. ʻA ia ko ʻene fakafuofua, ko e foʻi ʻotu pou ʻe taha, ʻoku ʻi ai e fuʻu pou ai ʻe 12. Te mau ʻotu pehē ʻe 20 kae aʻu ki he feituʻu loloto feʻunga ke fai ai hono fakaloloto ki he tauʻanga ʻo e ʻOtuangaʻofa. Fakafuofua ke ʻotu, ko e foʻi pou ia ʻe 240. Sio, ʻikai ke ngata pē ai, ne toe ʻomai pē mo e fakafotu mai mo e fakakaukau. Fāmili ʻe 240. Pole ke maʻu ke ʻai mei he fuʻu pou. ʻOua fāmili ʻa Nomukani ai. Ka fāmili ʻe fuʻu pou. ʻOsi tō fakamole pou. Ko ʻene fakafuofua 1500 e fuʻu pou ʻe taha. Tohi ho hingoa ai. Ka ke kamata ʻiloʻi e fuʻu pou ko ia pe te nau ʻiloʻi pe ko hai koe ka ko e fuʻu pou ko hono hingoa ai. ʻAonga ange ke hifo ai ho fanga mokopuna mo ho fānau. Ko ʻene ʻosi ko ia hoko ke pini. Tau tafoki hake takitaha ʻene fuʻu pini. Ka ko e tui ki ai, ko e ʻosi pē ngaahi fuʻu pou hono tuʻu. Ia te Nomuka ia nofo. Ka ko e mau pole ʻa mautolu ia. Tuai pē mape ia. ʻOsi. Ko pē ko sea he mau kiʻi kōmiti ko ē ʻa Nomuka ʻi Tonga. Ko mai pē mo ko fakaanga, ke puka, ʻa mo te oka. Ko e mau fanga kiʻi ngāue mautolu. ʻA ia ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke, ko e tuai pē hono maʻu ko ē ʻa e mape ia. Kamata pē ʻapongipongi ia ʻoku poto mo e finemātuʻa ʻi motu ni he neti. Tuku atu ki he ngaahi fāmili muli, takitaha talanoa ʻe manatuʻi ʻetau fuʻu pou, manatuʻi ʻetau fuʻu pou, manatuʻi ʻetau fuʻu pou. 1500. Ē? Ko e 800 ʻAmelika pē ʻosi fuʻu pou ia taha. Ko New Zealand, ko e meʻa tatau, ʻAositelēlia. Ko e anga e fakakaukau ʻe Minisitā. Ko e meʻa faingataʻa eni ʻoku meʻa mai pea mo Takiama. ʻA e foʻi meʻa ko ē. Pea koloaʻia, ko e fakaanga ia mo Tei, Hamatau, ko e fakavahe. ʻOfisa kolo, mo koloaʻia mautolu ʻoku meʻa mai. Pea mo e ʻū fakakaukau ko eni, faingofua e faingataʻa, pea maʻamaʻa meʻa ʻe mamafa. Naʻa pē ni kita ko kole atu. Fakafofonga. Naʻa pē ia ia haʻa pē. ʻOua ʻe fakavave. ʻOku fiemaʻu e taimi ia ʻo moutolu kapineti pea mo moutolu fale. Feohi mo e kakai. Pea mālōlō. ʻAlu ha taha mate fakafofonga. ʻI vaha, ʻi vaha. Tuʻu lahi e ngāue. ʻOku ʻikai ke loli ke vete nati ʻo fakafofonga. Ko e sino e tangata vaivai. Fiemaʻu e ʻo tau fuʻu tokanga ki he kolona vailasi, ka ko e mate, ko ʻene ʻauʻau ko ē he fanga kiʻi meʻa anga maheni e mate taimi ni. Ko e vave mo e lahi ange meʻa ko e mate. ʻO fakafekikia ki natula. Ka ko e kole atu. ʻAne ʻikai meʻa ka tangi ke tuʻu pē ke mou ō. Nau fekau ke nofo, folau heni ke mou mālōlō lelei. Ka ko e ʻilo ʻoku tokanga mai ʻa e motu ko ē. Ka ʻoku tokanga mai mo Hahaʻi. Ka ko e kole atu. Ka pē fakapotopoto ʻi taimi. Mālō pē ʻofa ʻa Sīsū ia ʻo ʻalomālie ʻa e tahi. ʻOku kehe eni ia mo Vavaʻu mo Tongatapu ʻoku ʻalu meʻalele. Ko eni ʻoku ʻikai ke pule ha taha ki natula. Ka tau fakafetaʻi ke ʻalomālie pē ʻa natula ka faingamālie. Ka ko e sio ki he kahaʻu. ʻOku fakalave ki ai, neongo ʻa e tāmate faifu mo fakaheka ʻa e ʻOtuangaʻofa mo e ngaahi kaka. Ke ke ha pekia ʻi tahi. Ko e feva, ʻosi ai. Ka ko e tau tatali ke toki pekia ha taha ka toki fai e ngāue. Ko e vā ko eni ki he taʻu 12 fai ki ai fakaʻamu. Tau fakaʻamu pē naʻa ʻalomālie ke ua. Ka nofo hotau loto, ki mātuʻa, ko e neti ʻai meʻa noa, neti ʻai meʻa. Takitaha lahi, ko hono fāmili. ʻAmelika mo meʻa ʻai kapau te nau taki tolu, ko nau 1500. Ko ʻene tō mai ko ia, ʻoku ke mo tuko fofo haku te o taki kai, ke ki toki heni. Meʻa mai e Minisitā, Fakafofonga, ʻio, Vosa, tokanga ki he meʻa ko ē ʻoku meʻa atu ki ai e Minisitā. Ko e fili ia, meʻa ki mui. Ko e ngāue ko ē te ne ʻave ko ē ko ē. Moʻoni. Tokanga ki he fili, ki he ko e meʻa ʻOtua. Fai ko e ngāue ki he ʻOtua mo e kakai, fai ʻe he ʻOtua ia meʻa. Moʻoni. Maʻau. Mamakava Lennox. ʻE Siasi Uēsiliana. ʻOku ʻi ai e kiʻi motuʻa pē ia mei heni. ʻO sio ange ki he taputuka lava matangi ko nai. Kia ko rongoa. Ko lau mai ngaahi kulupu ko ē ki he maki. Ko talanoa. Ka fau pē ki, ko nā pē atu ia. Ke mou lea ki Nomuka. Nomuka pē tā ko e palesiteni ʻe nima ngaahi siasi. Palesiteni ʻe nima ngaahi siasi ʻi Nomuka. Ka kuo longo ʻa e fuʻu kalafu pē ke nau toe lea. Moʻoni foki motuʻa ʻoku fakalau atu he kiʻi tama ia. Ki hingoa ʻa kau. Lea pē ke kiʻi motuʻa ia. ʻA Tei mei Fola. ʻA palesiteni toko nima ngaahi siasi kae tolu ʻa Fale ʻOne mo Ngāue fakamisinale. Pehē, pehē, pehē pē mo kui, tatau pē mo ngāue. Ko e ʻalu ko ē ki he faʻahitaha, ʻalu pē ke aʻu. Ko e toe manga ke ta fake ʻo toe aʻu pē mo ia. Ka ko ʻetau talanoa ki he natula ngāue ʻo e kāinga. Ka ko e meʻa tau loto ki ai, ʻa e pē ko tai. ʻAlu kātoa ki ai ko ʻenau loto. Ko e fakakaukau mo fatufatu ko ena ki he ua. Ko e taha mau ko e lave atu ki ai e minisitā. Ko e mau tali atu ʻe mautolu ki he mape, ke ngāue ki ai. Mau fakamolemole atu ki ai mau kui kala hui atu. Ka ko e ʻi pē ko e anga fakatau ki lau, ʻi he loto, fiemālie ke vahevahe mai fuʻu koloa ko ena faʻa laki he ʻOtua ʻiate koe, pea ʻinasi ai ʻa e kāinga. Kae kamata pē ʻapongipongi ia he pō ni hono neti he mātuʻa, he finemātuʻa, feinga ke tiliti e meʻa ko ē ʻoku fai ai ke. Kae ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa ko ē ʻi heʻetau mafu, mo e foʻi mahino, mo e foʻi mahino, ko e meʻa mai ko ē ʻa e tama Pilinisi Kalauni he taʻu kahaʻu ki he reunion. Ko e toe vete ʻa hono sitōkeni. Meʻa mai pē he vahe, tau leni mo Takiama. Meʻa ko ē muimui mai he minisitā. Ka ko e fuʻu koloa ko ē, ko e meʻa mai mei koloa ʻi ai, ʻa mo kui. Pea mau fiefia. Kamata e fakakaukau ʻa Kei ia. Ki heʻene fuʻu pou. Ko e hingoa ko e fuoloa. Ka ke tolu ia Takiama ai. Ko e hingoa ia e fuoloa. Ko e talanoa pehē ni. ʻOku ne ngaohi ʻe ia meʻa ko ē ʻa e ngaahi project lalahi ke hangē pē ha kiʻi meʻa principal. Kae foki pē ki he talanoa ʻa e folofola. Ko loto. Ko ia ʻoku pule. Ko loto. Ko e talanoa ko ē ki he Tohi Tapu. Ina palu ko e foki ʻetau lea nounou. Ko e foʻi lea, tau ngāue pē tautolu laumālie, ka ko e fakapālangi ko e soul. Ka ko e soul, ʻoku ʻi ai e nāunau ko eni, ʻuluaki, ko e ongo, ko e emotion. Ua, ko e mind, ko e meʻa faka-intellectual, meʻa fakaʻatamai. Ko e tolu, ʻa e will, pe ko e loto. Ko e meʻa fai tuʻutuʻuni. Ko ʻetau foaki ko ē ʻetau moʻui ki he ʻOtua, foaki kotoa e foʻi tolu ko ē. Ko e soul ko ē, ʻi he laumālie spirit, ko e soul fakapālangi. Pea ʻomai pē ki he fakatonga. Pea ke tau lea tautolu ki he soul, ki he spirit, ki he soul fakatonga. Ka tau liliu ʻe tautolu ko e Laumālie. Ka ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni ke show, ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ko ē, ko e ongo, ko e emotion. ʻOku ʻi ai e meʻa fakaʻatamai, pea ʻoku ʻi ai mo e loto, ʻoku nau ngāue fakataha. Ko e pehē ko ē ki he hale ko eni. Palopalema maʻu pē ʻa e faitoʻo konatapu. Ko e sio ko ē ki he ngāue ko ē ʻa e ngaahi fuʻu kou ko ē. Ko e ʻeke ko ē ki he tama ko ē ʻe fiha he faitoʻo konatapu. ʻE ko ko. ʻA e drugs, ʻaisi, ko e meʻa, ko e ʻilo ko. Ko e tali ia ko e ʻilo ko. He ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻoku ʻi ai mo au. Ko e fē, ʻoku ʻikai ke tuku ai he ko hono ʻilo ko. ʻIkai ke tuku he ʻikai ke loto ki ai ʻa e will. Pea ko e meʻa ʻoku mālohi he fai tuʻutuʻuni ko e kau. ʻA e loto. Sio ko e kita ko e kaihaʻa, ko e fai kaihaʻa. Ko e feinga ke tuku. Ko e tau talanoa, he pē taha kole ʻe ʻEiki. Foha, foaki mai. ʻEiki Sā, foaki atu homau loto kakato. ʻOku ke meʻa mai, tau kaungā ngāue. Foaki atu homau loto kakato ki he ngāue. Pea ko e faingofua ange foaki atu homau loto ki he tau ngāue. ʻI he founga ko eni kuo fokotuʻutuʻu mai. Fuʻu pou ko eni ʻe 240. ʻOsi, takitaha fuʻu pou e fāmili. Ko e ngaahi fāmili, ka kiu atu ki he fuʻu pou ngaahi maama. Ka ʻosi e ngāue. Ko e toe pē eni ia, ʻa e ʻū meʻa ko eni. Fakapepa mo e meʻa ki he tā, fakatātā, mate o meʻa ko ia. Ko hono fakakātoa, ko homau loto ena ʻoku foaki ia. Ke fai atu ʻetau ngāue, pea ko e tau tui. Ka meʻa mai, fanongo mai, tama Pilinisi Kalauni. Ko e vave ange ʻene ako he fanongo mai ko māfana. Mai ko suku, ko fai. Ko mai meʻa mai ko ia. Mālō. Ko e tau anga pē au ena ʻe fuoloa ha tau taimi. Ko e ake maʻu ʻi mālōlō. Ko e pē ʻoku ʻi heni ʻa Saia. Pea ke fai ha ngaahi lea mālie pē hei ha felo pē hei Saia. Ke maʻu pē mo e mālōlō, ʻe fakafofonga, ke maʻu e mālōlō. Ke fakaʻamu misi, ke fakamoʻui mo e kamite. Ko e sino, ke maʻu ki mālōlō lelei. Talanoa mo e kakai. Ke ʻilo ange ki he ngaahi fiemaʻu, ngaahi faingataʻaʻia ʻoku nofo ko e kakai. Ka neongo ia, ko polokalama, ko folau, ko e ʻikai ke tau tolu. Ko e tau meʻa pē ʻoku fai, ko e moʻui fiki, ʻomai pē ha tahi, ʻo matangi ʻo feʻunga, ka mo tau vaivai, ko e fai ai, fatongia. ʻE ʻOtua, ʻoku pehē māfana homau loto. He kuo mau ʻaluʻalu ʻi mala, pea kuo mau tau ki monū. Maʻu ʻa e ʻOtua ʻofa, maʻu ʻa e ʻOtua kātaki. ʻO hangē ko e ʻAfiona. Fakamoʻoni hoʻo ʻofa mo hoʻo kātaki. Fakafaingamālie e meʻa kotoa. Tūʻuta e folau ʻa e Minisitā, ʻa e siʻi kau fakafofonga, ʻa e kau muimui folau. Pea ʻoku talitali lelei e Maluheu mo e kāinga lotu ʻo Nomuka, ʻa e malaʻe pule fakavahe ʻo Sakolo. Talitali lelei ʻa e folau. Mo e kāinga ʻa e ʻikai ke nau fie tutuku, ʻenau tala, fanongo talanoa, ʻenau talanoa melie, ngaahi talanoa fakatuʻamelie ʻo e efiafi ko eni. Kae fēfē, he ko e meʻa ia ʻoku nofo honau loto. Ko e taʻu ʻe fiha. Ko e toʻutangata eni ʻe fiha. Pea hangē pē ia ka ʻikai, hangē pē ia he ʻikai toe lava hoko. Efiafi ni, tatau mo e ʻakau ʻemau fanongo ki he ngaahi talanoa faingofua, ki he ngaahi talanoa maʻamaʻa ʻo e kavenga ko ē ʻoku nau mau pehē ʻoku lau miliona hono talanoa ʻi he taʻu ʻoku lava pē ʻe kimautolu masiva. Ngaohi ko ʻemau kiʻi ua. Ka ko e ʻofa ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻAfiona. Mau pehē ni ai ko e. Fakamolemole. Fai tāpuekina ʻe Minisitā. Ia mo hona kiʻi fāmili. Monūʻia ʻena ngaahi kaveinga ngāue. ʻOna ngaahi fatongia. Kapau pea Levosa. Monūʻia ʻena fatongia mo e falala, ka toka kiate ia ʻe lafo. ʻEna Siosaia, kae ʻumaʻā siʻi kau folau, fai mai muimui. Monūʻia pea foaki pē ha mālōlō lelei. Ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei he ʻaho ni. Ko ʻena ʻe Pule Fakavahe, kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo. ʻEna ʻe ʻOtua, Hamatau. ʻE Kolo Fakaanga, kae ʻumaʻā Tei. Kāinga lotu, ʻa e kāinga ʻo Nomuka. Fakamālō atu he ʻofa kuo nau teu. Kuo ʻilo ʻa e ʻEiki Minisitā pea kuo toʻo homau ʻinasi. Mālō, mālō. Tapu ki he ʻAfiona. Mālohi pē ia he meʻa kuo ʻosi. ʻOku mau lotu koeʻuhi ko e mā ʻo e moʻui. Tofi muʻa, fafanga ʻaki e kāinga. Ke fakafoki ha monū, fakamonū honau ngaahi loto fale. Ha tāpuaki, tāpuaki honau ngaahi fatongia. ʻEiki ko e kole mo e lotu. Fakamohe ʻe ʻOtua, ʻEiki Minisitā he mohe ngāue nonga. Fiemālie, fakafoʻou honau ivi, ko e ngafa ʻapongipongi. Lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi ʻo ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.